استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. صدق الله العظيم وصدق رسوله ونبيه الكريم ونحن على ذلك من الشاكرين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. قولوا قولي هذا واستغفر إنه هو الغفور الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Aku bersaksi bahwa tidak ada Tuhan yang disembah kecuali Allah. Dan aku bersaksi bahwa Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Raditu billahi rabban wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasulan. Istighfar hidup. Astagfirullah. Astagfirullah. Sebentar lagi setelah semuanya melakukan ijab kabul, dan itu akan diperbaiki niatnya. Bismillah, mudah-mudahan mulai ijab kabul ini Allah Subhanahu wa taala memberikan petunjuk sampai nanti menjalani kehidupan rumah tangga ke depan dengan istrinya, insyaallah. Ya. Saudara Ismail, saya nikahkan dan kawinkan saudara dengan perempuan yang bernama Putri Balkis binti Muhammad Yusuf, yang akwalinya telah diserahkan kepada saya oleh Bapak Yunus, dan saudara membayar satu buah cincin emas dibayar tunai karena Allah. Saya terima nikahnya Putri Balkis binti Muhammad Yusuf dengan mahar sebuah cincin emas tunai karena Allah. Alhamdulillah. Sebelum lanjut, kita mohon kepada Allah dengan berdoa dan doa. Kami mohon kesediaannya untuk doa, insyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin hamdan syakirin lillahi wa ni'amahu yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu ma yanbaghi li jalali wajhika karim wa 'azimi sultan wa salli wa sallim ala Muhammadin sallallahu tunjina bihi min jami'il ahwali wal afat wa tarfa'una min jami'il hajat wa tuqahhiruna bihi min jami'is sayyi'at wa tarfa'una bi'indaka 'ala darajat wa tuballighuna bi aqsawiyat min jami'il khairat fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma nas'aluka khayra ma sa'alaka min nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa na'udzu bika min syarri ista'anaka min nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ma qarrabana ilayha min qawli wa fi'li wa 'amal. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma